Tegap, gerak. Boim Tompel siap mengamankan acara nobar film Meteor. Berhubung ada asap, Bang Boim mau parkir, nyari tempat lain. Maju jalan. Salah lagi. Sini ah, yang enak. Aduh, kemana nih tengkulak ya? Dari pagi katanya mau datang. Sampai gini hari belum nongol. Bingung gua. Mana ntar malam kondangan lagi nih gua nih. 3 orang lagi. Kalau tengkulak sampai kagak datang mau berapa dah ini mah urusan. Nah, di sini nih pasti banyak ikannya nih. Nah, cobain di sini nih. Nah, mudah-mudahan aja. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, tuh, tuh. Makan tuh. Lut cambilut jan manejan berak cemberut keberujan. Hah. Meteor mau mancing. Ya Allah, mudah-mudahan di sini ikan banyak ya Allah. Dapetin yang gede ya Allah. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Kena ikan apa ya? Kemudian gulung nih pancing. Assalamualaikum Om. Assalamualaikum Om. Wah, pengasuh-pengasuh pada datang nih. Anak-anak Dayak. Ya udah duduk, duduk di sini, duduk di sini, duduk, duduk, duduk. Lu pada dari mana lu sebenarnya lu? Nyari biawak. Nyari biawak. Buat apaan biawak? Main aja. Oh, dijual? Enggak, dimainin baik. Mainin aja. Oh, emang nggak galak? Enggak. Gua mau syuting lu ya, pada nongol. Iya, emang apa sih? Cuman main doang. Keganggu gua dah. Ya udah, temenin gua aja dah ntar. Ya, ya. Ya. Tenang, ya. Gitu aja. Heeh. Temenin gua aja dah udah. Ya. Oke. Lu jangan kemana-mana ya, tapinya ya. Iya, biar ada temen ya. Iya, biar ada temennya. Daripada dewe. Nah, daripada lu nyari biawak ntar ngapa-ngapa. Ini doang belum sama lu. Udah, ya. Iya, sayang. Kucing. Kucing ke enam ya? Ini matiin apa ya? Kabar iklan cuma rusak kotor. Mantap banget. Hei, ayo. Ikan sudah matang, kita kroyok, santap aja. Ayo. Mantap. Ya, dulu ya. Ini satu lagi belum matang nih. Iya. Iya. Buntutnya ya? Iya tuh. Enak kali nih. Enak kali nih. Kamu jangan makan. Halo. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa lu?